Hagajing rakai ICC T20 World Cup hapring ke Afghanistan Persia ke Uganda. Aba pai syang gajing rakai ke Afghanistan kala khur ke namjob hadin bagalala bat limsu ke Uganda hadu shis ba arpeusan runs. Hagway par gajing rakai hapring ke Nepal Persia ke Netherlands. Hagan gajing rakai ke Netherlands kala khur ke namjob hadin bagalala bat limsuk ke Nepal hadu real wicket. Hagajing rakai parlok hapring ke Romania Persia ke Bulgaria. Aba pai syang gajing rakai baru artli kenhun ke Iakhait Khlem la bat khijar nadu basdang gajing rakai hadu bukut jong gajing rakai. Hagajing rakai hapring ke Italy Persia ke Turki. Hagan gajing rakai baru artli kenhun ke Iakhait Khlem la bat khijar nadu basdang gajing rakai hadu bukut jong gajing rakai wala gila persyang ka tokan ne ban yo pen khijar henry Khlem la bat pen urlong. Hagway par gajing rakai perlok hapring ka jong Cristiano Ronaldo ka Portugal Persia ke Finland. Henry hagan gajing rakai Cristiano Ronaldo Khlem don bat ka kenhun. Aba pai syang gajing rakai ke Portugal kala khuri ka namjob hadin magalala ban lim ke Finland hadu saula ar. Baria gini gisau gol jong ke Portugal layo ban tem nengkong haga menit ke bakatnya uleng ba udias. Ya ga gol ka ba ar layo ban tem ashwa ban kur ka kela step kata haga menit ke basau peusan plus sau leng ba ujota baria ga gol ka ba lai bat ka basau layo ban tem leng ba Bruno Fernandes haga menit ke basan peusan pada haga menit ke ba pra peusau.